Happy birthday, ma. God bless. Ingat ka palagi. And more blessings, good health to come. Salamat sa pagsuporta sa akin. At ikaw, great ka. Hello, good evening. Happy birthday, Auntie. More power to you. And magpalakas ka always. I know na mag-isa ka lang, tumataguyod. Tatay. Nandyan ngayon, ha? Pero I know na nandyan si Lord. Kasama mo siya lagi. Napakalakas mong babae. Mas marami ka pang matutulungan. Power. Lalo na sa anak mo, sa pamilya mo. Kaya mas lalo kang i-bless. Happy birthday to you. God bless you. Ate. Ay, wala man ko. Okay, great. Happy birthday! Kay Power, my power leader in Ligan City.